Askün Yapı İnşaat'ın sunduğu Taraftarın Sesi devam ediyor. Kanın kafası Şenol. Serbest atış, topun başında Tanju. Şenol iki hamlede topu yakalıyor. Kafa vuruşu Fatih başarılı. Serdar. Trabzonspor atağı. Karar serbest atış. Maçın hakemi Hasan Ceylan. Küçük Hasan dakika 33. Trabzonspor Samsun'da 1-0 öne geçiyor. Gol Küçük Hasan. Golü tekrar seyrettik. Samsunspor takımının beraberlik çabaları Şenol. Serbest atış. Şenol tekrar. Bir serbest atışta tekrar Şenol. Vuruşu yapan Tanju'ydu. Tekrar Şenol. Karambol, en son vuran Orhan ve bu golle Samsunspor beraberliği yakalıyor. Dakika 45. Golü tekrar seyrediyoruz. İlk yarı 1-1 kapanıyor. İkinci yarı Tanju. Bahattin topu kurtaramıyor ve top ağlarda gol. Samsunspor 2, Trabzonspor 1. Gol Bahattin kendi kalesine dakika 54. Gol tekrar ekranda. Serdar. Fatih. Tekrar Serdar'la gelişen Trabzonspor atağı. Sol tarafa bırakılan top, vuruştan sonuç gelmiyor. Şimdi Samsunspor atakta. Orhan buluyor topu önünde ve ağlara yolluyor. Samsunspor 3, Trabzonspor 1. Karşılaşmayı Samsunspor 3-1 kazanıyor. Bu takımın yok olmasına, bu camianın yok olmasına asla ve asla hiçbirimiz müsaade edemeyiz. Hepimiz dik durmalıyız. Yürüyüşse yürüyüş, gece ise gece, yalvarmaksa yalvarmak, diz çökmekse diz çökmek. Ne yapmak gerekiyorsa bunları yapacağız. Evet. Bunları izlerken insanın tüyleri diken diken oluyor, değil mi Erdal Baba? Gene yatıyordun kale arkasında orada. Yatıyordum kale arkasında. Vallahi. Tarih yazan bir Samsunspor. Tarih yazan. Evet. Ve bu günleri özlemle rüyama giriyor her gece ve sayıklıyorum. Rüyamda sayıklıyorum. Böyle taraftar, böyle bir Samsunspor'u yok etmek isteyenler yok olsun. Benim anlamıyla. Söylemek istediğimle. Evet. Ben bir konuya daha bahsetmek istiyorum. Hemen size vereceğim Buyurun, sözü. buyurun. Tevfik Özkanlı ailenizle birlikte, çocuklarla birlikte bizleri izlediğinizin mesajını aldım. Tevfik Özkanlı sana ve ailene ve çocuklara ve tüm çocuklara diyelim bizleri izleyen. Bütün çocuklara Bütün diyorum. çocuklara. Sevgi ve selamlarımı ilettikten sonra. Selam sevgili derken spor. Erdal Baba, yıllar önce bizler bu işe ilk başlarken sevgili Mahir Sarı abi de bizleri izliyormuş. Evet Ona ya, da buradan Mahir Bey de selamlarımızı bugün iletelim. Trabzon'dan aradı şimdi. Bizler de unutmadık abi. Mahir abi, Sakın Mahir yanlış Sarı anlama, sana da unutmadık, selamlarımızı asla iletiyoruz. unutmadık. Evet, Selam sevgiler olsun. saygılar Mahir Buyur abi. abi. Evet. Şimdi sevgili spor severler, şimdi bu yönetime şöyle denildi, böyle denildi, hırsız denildi, çaldı denildi, çırptı denildi ama adamın evine, özel kartlarına, arabasına, her şeyine bugün aldığım habere göre haciz gitmiş. Ayrıca bu yönetim bankadan kredi çekerek son 4 ayını
sevgili bakanımız görevden ayrılınca sizler bir şeyler yapın kendi aranızda, ben size yardım edeceğim, karşılayacağım dedi. Bakan da görevden alınacağını bilmediği için o sözü vermişti. Bunlar da İş Bankası'ndan veya başka bir bankadan kredi çekerek borçlandılar. Şimdi bu parayı ödemek Banka isimleri zorundalar. söyleme sakın. Efendim? Demin söyledin, söyleme. Yani Deme. şey olarak söyledim. Cezayir'iniz reklama girerdi sakın. Evet. Şu şekil söylemek istiyorum. Bunların da kendine göre sıkıntıları var. Para çekmişler. Hepsi borçlanmış, kredi çekmişler. Böyle bir takımı yok etmenin, böyle bir takıma sahip çıkmamanın, böyle bir takıma destek vermemenin, işte nostaljiyi arkadaşlarım halletmişler, koymuşlar. Tarih yazmış bir Samsunspor'u bir günde, bir haftada yok etmenin de alemi olmadığını söylüyorum. Ve diyorum ki sevgili benim Çarşambalı hemşerim Yusuf Ziya Yılmaz, seni çok seviyorum. Sana oyumu verdim, her türlü desteğimi verdim. 20 yıldır Erdal Baba. Samsun verdi. Samsun verdi. Büyükşehir Belediye. Atletizm resimleri vardı ya, Erdal Baba oyumu verdim dedin. Çarşambalı hemşerim dedin. Evet. Yusuf Ziya başkanım dedin ya, bak sen devam et, bak senin başkanın ne yaptı daha sonra onu açıklayacağım. Evet, Bak, devam et. böyle bir durumda artık sen de yarın çok geç olacak. Döndereceğim, ben konuşacağım. Yarın çok geç olacak sevgili başkanım. Yarın Vali Bey, siz, Kazım Yılmaz bir araya gelin. Şu cenazeyi kaldıralım ya lütfen. Bu cenazenin Cenazeyi demeyelim de, cenazeyi demeyelim de hastayı iyileştirelim. yani Erdal Baba, öyle diyelim. bunun fişini çekmeyin. Samspor'un fişini çekip yok etmek size yakışmaz. Siyasetinize yakışmaz. Şahsiyetinize yakışmaz. Bu Türkiye'ye Adamlığınıza rezil yakışmaz. olmaktır, Yakışmaz. rezilliktir. Şimdi bak, Evet. sen çok güzel anlatıyorsun da demin orada birkaç resim vardı, bilmiyorum. Cem tekrar verecek mi? Bak. Demin dedik ya, Sayın Menderes Süreli anlattık. Evet. Bak ekrana bakın. Bizim de Evet. karşımızda bir ekran var. Hani Buyurun. konuşurken. Bakın Evet. orası ne Neresi biliyor musunuz? Olimpiyatlarda eski statta bir atletizm pisti yapılmadı mı? Yapıldı. Oraya Yanına yıkıldı. da antrenman için Avrupa standartlarında yarışmalar olsun diye bir Evet. Türk Telekom Spor'un yan tarafı. Orada büyük saha. Yapıldı, Pist yapılmadı mı yıkıldı. antrenman? Yıkıldı. Bak oraya 1 milyon lira para harcandı. 1 milyon lira çöpe gidiyor. Ne Bak, gerek bak, vardı? bak ellerle sökülecek o 1 milyon lira Yok orada. niye yıkıldı? Yapıldı da niye yıkılıyor? Onu Çarşambalı anlat. hemşehrine soruyorsun Elmas'a. Kulübe para verip destek olmuyorsun. 1,5 milyon vereceğim deyip 225 küsürüne gönderiyorsun. Ya Hüseyin, bu- ya bittince Avrupa standartlarına daha yarışma yapılmayacak ha orada. Yapılamaz zaten. Bak elleriyle 1 milyon lirayı söküyorlar yerden. Elleriyle. Bak. Bu Niye kadar mı söktü ucuz? burayı? bu kadar mı değersiz Bak takım işte ya? buyurun bakın. Bak Allah aşkına. Samsun. Ya bu ne ya? 1 milyon lira çöpe gidiyor ya. Buraya da Avrupa takımı gelemeyecek ha. Buraya Avrupa şeyleri vermeyecekler. Atletizm Yapılmış müsabakaları. şeyin Ya bozulmasına ne Hüseyin, gerek şimdi- var? Hayır nerenin? Hep yapboz ya. Bak Samsun'u güzelleştirdi, onu inkar edemeyiz. O konuda ayrıca Allah razı olsun. çalışmasına Belediyeciliğine saygı şey duyuyoruz. Belediyecinin demiyoruz ki, asla bir şey sözümüz yok diyemiyoruz. zaten. Belediyecilerine çalışmasına saygılıyız. Ama Samsun Ama onu Spor'u- da senin pazarlayacak tek markan Samsunspor. Samsunspor. Erdal Baba. Değil mi? Evet. Evet. Şimdi Erdal Baba anlatırken biraz önce dedi ki Erkut Başkan'ın dedi işte vize kartlarına Her kadar, şeye. iş yerine kadar haciz geldiğini söylüyor. Yani bu futbolcu alacaklarından dolayı değil mi bunlar? Peki Hüseyin, şu anki mevcut yönetim kimlerin borcunu ödüyor? Mesela Bahyaların, Uğur Boralılardan, bilmem nerelerden Açıkladılar. ta ki Kazım Yılmaz döneminden Ta kalan futbolcu borçlar. borçları. Neden Kazım Yılmaz'a haciz gitmedi zamanında da bugün Erkut Başkan'a haciz gidiyor? Bunu da anlamış değilim ben. Bu nasıl bir... Ya benim şimdi Bu şöyle nedir ya? edinmiş olduğum Ve bilgilerden artı de- günü gelmeden. bakın şunu da açık ve net olarak söyleyelim. Biz burada konuştuğumuz hiçbir bilgiye bir tane yönetici çıksın desin ki evet onlarla konuştuk, el altından arkadan biz verdik, biz söyledik, biz Neyi? aldık. Hayır anlatıyoruz ya bazı gerçekten olayları, konuları için. Eğer öyle bir şey varsa biz bu programı daha yapmayız. Yapmayın. Meydanda etek giyer gezeriz. Aynen. Biz Ben araştırıyoruz hiçbir abi. yöneticiyle konuşmayalı haftalar olmuştur. Evet bak hayır. Açık söyleyeyim. Biz araştırıyoruz. Biz doğruları konuşuyoruz abi. Biz burada gönüllendirmiyoruz. Yıllarımı Şimdi verdim ben. Selamet abi. Tecrübem Benim konuşuyor. edinmiş olduğum bilgi şöyle. Ya Bahya ya başka bir yabancı futbolcu hesaplarda 3 aşağı 5 yukarı oynayabilir. Biz ne ekonomi bakanıyız ne maliye bakanıyız yani. Bu bir gerçek, hesap uzmanı değiliz. 90 bin lira mı 90 bin euro mu desem bilmiyorum da yapılandırılmış bir borç olduğunu öğrendik. Bakın Çağlar Akoğlu. Eski avukat, değil mi bu kulüp avukatı? Alanya'da herhalde daha çok çalışıyor. Çağlar sevgiler saygılar. Uzun süredir de görüşmedim.
Varsa öyle bir yanlış yarın beni arayabilirsin. O zaman aramıştın ya kardeşim. Bilmiyorum ama Sayın Başkan'ın ve birkaç yöneticinin Hatta düzelt sayfandan paylaş bir yanlışlık varsa. düzelt varsa yanlış paylaş kardeşim. Sen diyorum. Hayır, görüş hayır. ararsa görüş. Hayır, paylaşırım. Bir yanlışlık varsa o da düzelt paylaşsın, sayfandan. o da paylaşsın. Tabii ki. Paylaşırım tabii ki. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Yapılandırılmış bir borç zamanı gelmediği halde bilmiyorum öyle duyduk. Bak bu bir varsayım. Olduğu halde Eğer başkanın bozulursa bitti. ve bazı yöneticilerin kişisel kredi kartlarına, işyerlerine, arabalarına, evlerine bakın. Ondan sonra hatta iş yaptıkları diğer karşı taraflara bile icra gitti. İcra. El konuldu falan bir şeyler söyleniyor. Konunun detayını tam öğrenmedim ama bu da yalan değildir. Bu kadar biliyorum. Doğrudur, doğrudur. Doğruysa eksikse eksik, fazlaysa fazla, doğruysa doğru, yanlışsa yanlış. Çağlar Akoğlu kardeşimize bize arar, bağlanır, konuşur. Yarın biz de sayfamızda düzeltiriz. Tabii Kendisi paylaşırsa haftaya da burada yayınlarız. Aynen. Biz Samsunspor için her şeyi konuşuruz. Bu kadar basit. Şimdi Selamet abi. Bitti mi o Bitti, konu? evet, O konu bitti. bittiyse bir de benim kafama takılan, bugünlerde sayfalarda yine dolaşıyor. Yani bitti dediğimiz, azaldı dediğimiz Samsunspor'un borcu yine bir 55, Ya ben 55 anlayamadım. milyon muhabbeti Bunu dönüyor. anlayamadım Bunun ben. Bakın aslı ne? kongrede Çözemedim. de ben de şaşırdım ama bazı araştırmalar yaptım. 16-18 Hatta bir köşeye milyon yazı yazdım. denildi. 30 milyon Şimdi bakın denildi. notlarımda duruyor. Kulüp borcu 55 milyon hiç borç ödenmemiş deniyor değil mi? Küfürler var, semler, hırsızlık olsun bu kalıyor. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın bir kere bu borcun 35-40 milyon lirası devlet borcu, SSK borcu, vergi borcu, stat borcu, yani stat kiraları, sözleşmeler. Yani bir de sonuna şöyle ekleme yapalım. Eski başkanlara olan borçlar da var bunların içinde. Bak hatta bu yönetimin Kulübün normalde borcu ne kadardı? Bir dakika 60'tan mı düşürüldü 20 aşağıya? 20 25 30 değil. O zaman yani. hayır 30, önce 30'du 30. Hayır Dal abi 70'lere kadar dayandı demiştik de işte 68, 20'lere kadar 68 artı 68'den onları da koyacaksın o zaman. 30'a Kulübün düştü. borcu bu diyeceksin abicim tamam mı? 30'a Anlatabildim mi? düştü. nasıl yani? Hayır. 68 ise Tamam. 68 ise senin dediğin o borçları da üzerine koyacaksın. Kulübün borcu oydu 55'e düşürdük diyeceksin o zaman. Ama bak şimdi 55'e düşmüyor abi olay. Son giderken adam giderek yapılandırılmış borçlar da içinde ya şimdi hepsi. Kendi alacaklarını da koyuyorlar ama kendi alacaklarını koyarken tabii ki biliyorsunuz tüzükte bir değişiklik yapıldı. Herkes sırası geldiği zaman Samsunspor Süper Lig'e çıktığı zaman 2 yıl kendini düzelsin diyorlar. Ondan sonra bakın son tüzükte faizsiz ve euro olmayacak abi. O Artık şekilde ödeme. Türk 100 bin lira parası. veriyorsan 100 lira alacaksın. Euro öyle böyle yok. Bakın. Niye bunları Kazım söyleyeyim. Başkan o zaman Şimdi oraya kur geleceğiz. üzerinden alıyor? Şimdi şunu söyleyeyim. Bakın abi. Asıl sıkıntı 35-40 milyona yakını devlet borcu, SSK, vergi, stat kiraları, sözleşme, eski başkanlara, yöneticileri. Bakın bu nedir biliyor musun? Yapılandırma budur zaten. Orası başka bir yer. Bugün Eskişehirspor'un 230 milyon borcu var ama futbolcuların, içerideki topçuların hepsinin borcunu ödemişler. Evet. Niye? Elde tutuyorlar o futbol takımını. Ha, düşerler düşmez önemli değil. Bakın. Yazdım. Galatasaray'ın 1 katrilyona yakın. Fenerbahçe'nin 900 milyona yakın. Beşiktaş'ın 1,2 katrilyona yakın Abi borçları onun var. Borcu da olur öder de. Onlar Şimdi- öder ama abi. bak Onlar şimdi. her türlü öder. 80 milyara özür dilerim. 70-80 trilyona yakın Balıkesir'in borcu var. Elazığ'ın 70 trilyona yakın borcu var. Ama adamlar içerideki topçu borçlarını tutuyor arkadaşlar. Onlar Onu demek- diyorlar ki, Tabii. sıkıntı yapmasın. Bakın şimdi Ya notlarında da Hüseyin var. biz şu an konuşuyoruz da abi. Bak senin Çarşamba Spor'un Antalya'da kampta. Antalya'da kamp yapıyor. Atakum Atakum Belediye'nin Antalya'da Bal Ligi'nde kamp yapıyor. Antalya'da kampta. Biz daha takım var mı yok mu? O belli Biz değil. yaşayacak Yarın mıyız yaşayamayacak toplan- mıyız? yarın Bitirin de, Hatta hatta bitirin de ligde oraya var mıyız geçelim. onu bile bilmiyoruz. Bitirin de Haber oraya var. geçelim. Yarın Bakın toplanıyor. arkadaşlar. Buyur. Burada önemli olan transfer tahtasına etki edecek borçlarda. Şu anda 3,5 milyon şu futbolcularımıza var ya iç borçtur. O iç borcu ödersen zaten transfer tahttan da kapanmaz. Futbolcun da gitmez. Sen göndereceğin adamı gönderirsen onun parasını vermesin. Haziran'da karşına çıkar. Bu hep her zaman böyledir. Onu da o zaman halledersin. Hocanı göndereceksen öyle halledersin. Şimdi bakıyorsun. Şimdi bakın. Biz buradaki o iç futbolcu borçlarını ödeyemezsek ne olur biliyor musun? Ben size söyleyeyim. Hemen akabinde futbolcular serbest kalır. Serbest kalıyor. Bir, Zaten yapılandırılmış borçlar görüşüyorlarmış. dağılır. İki, peşine ne olur? Puan silmeler gelir. Üç, en aşağı -6 ile başlarız. En yukarı -9'da lige gireriz. İlerleyen haftalarda tekrar. Ondan sonra Yani küme düşersin. Samsunspor tamamen yok olur gider. İkiye. Ama bakın 2 Ocak günü yaklaşık 4 milyon nakit bulmamız gerekiyor. Bakın pardon 3 Ocak en son.
En bulmamız sonuç gerekiyor. olacak, evet. İki çocuk bakın bugüne kadar da edinmiş olduğum bilgilerde de 24 milyon lira borç ödenmiş. Bakın ceza gerektiren bak puan silinmemesi için ve ceza gelmemesi için eski futbolcu alacaklarına bugüne kadar 24 milyonda borç ödenmiş. Bayağı Bak, da para tabii ödemiş. nereden nereye gelmiş. Şimdi yani kamuoyu bunu düşünsün taşısın ama bizim bu hesapları ince hesapları yapmamıza gerek yok. Bizim ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Selamet abinin dediği gibi. Samsunspor yarın salı değil mi? Salı çarşamba akşamı 5'te bitiyor. Herkesin gözü aydın kulakları Manisa. Ne zaman? Hem Çarşamba akşamı mı? yarın akşam 178 bin lira var. Ödedin. Ödemedin o yapılar mı 2 milyona geçiyor SGK 2 vergi milyona borçları. geçiyor. Çarşamba değil, yarın salı da o ödedik. yüzden. Yok yarın salı öbürsün dedim ya çarşamba günü de Ödediklerin yanıyor. futbolcuları ödemedin ödemedikten sonra biter abi biter. Biz bile burada program yapmamıza gerek yok. Bunu açık zaman- olarak söyleyeyim. Bir nostalji maçı da verelim. Tamam, ya, verelim. Verelim. Galatasaray 1, Samsunspor 1. Hatta Samsunspor 1, Galatasaray 1. Güzel bir maçtı o da hatırlayanlar. Şimdi ekranlarda görünce bir nostalji diyelim. Hakem Ahmet Akçay barajın yerinde yapılmasını arzu ediyor ve atış kullanılıyor. Şut. Orhan şut durumda vuruyor ve top dışarı gidiyor. İlk dakikalarda Samsunspor'un Galatasaray kalesinde yakaladığı bir pozisyon seyrettik. Dakika 3. Cüneyt. Yusuf. Şimdi Bülent, Samsunspor kalesinde tehlike. Bülent şut durumda şut ve top ağlara gidiyor. Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Dakika 13 sayın seyirciler. Bülent'in golüyle Galatasaray 1-0 öne geçti. Ve Samsunsporlar bir serbest vuruş kullanacaklar. Dakika 25. Savaş. Galatasaray kalesinde karışıklık şut durumda şut Simovic. Erhan. Prekazi, Yaşar. Yine Samsunspor hata. Tehlike Galatasaray kalesinde Orhan. Gol durumda şut Simovic. Simovic bir defa daha başarılı. 26. dakika. Ve Galatasaraylılar topu kapıyorlar. Erdal tek başına giriyor. Erdal şut durumunda ortasını yapıyor. Kaleci Fatih son derece başarılı. Evet. Raşit. Arif. 39. dakika. Prekazi. İsmail de hata katıldı. İsmail şut ve kaleci Fatih ikinci hamlede evet şimdi kontrol altına aldı topu. Erol. Samsunspor hata. Erol dinler. Samsun hata devam ediyor. Erol. İsmail ile mücadelede. İsmail. Erol. Yaşar. Evet top Savaş'ta. Şut. Savaş'tan Simovic kafasıyla çıkarıyor. İkinci hamle şut. Dakika 46 sayın seyirciler. Tanju'nun golüyle Samsunspor beraberliği yakalıyor. Son derece ilginç bir gol seyrettik. Savaş'ın vuruşunda Simovic kafayla topu çıkardı. Ardından Tanju yetişti ve beraberlik golünü kaydediyor. Tanju ligdeki 21. golünü atan futbolcu. Evet Galatasaray 1, Samsunspor 1. Atış kullanılıyor. Yaşar uzaklaştırıyor. Şut ve kaleci Fatih. Uzaktan İsmail şut atma düşüncesindeydi. Hayır. Şimdi Samsunspor adına Orhan'la gelişen bir pozisyon. Şimdi Murat gerilerden sıyrıldı. Galatasaray karşısında tehlike. Murat vuruyor ve top ağlara mı gidiyor? Hayır. Yandan dışarı gitti. Bir anda Galatasaray kalesinde büyük bir tehlike yaşandı. Rıfat ortasını yapıyor. Zafer, Simovic. Oyun devam ediyor. Tanju topa hakim. Şut ve Simovic. Ligin ilk yarısının iki başarılı futbolcusu Tanju ve Simovic ikisi de gereğini yaptı şu anda. Son dakikanın içindeyiz. Arif'in geri pası Raşit.
Galatasaraylılar artık beraberliği son saniyeler içinde kaçırma düşüncesinde değil. Raşit topu yavaş hareketlerle kalecisi Simovic'e verdi. Simovic ve şu anda Ahmet Akçay'ın düdüğü karşılaşmanın sona erdiğini ilan ediyor. Samsun'daki önemli karşılaşmada Samsunspor'la Galatasaray 1-1 berabere kalıyorlar. Evet, işte koltuksuz, passoliksiz taraftarlarımızla birlikte gördüğünüz gibi tribünlerin halini, bazı mesajlar var. Hakikaten bizleri ağlattınız, üzdünüz diye gelen mesajlar var. Bizler o günleri çok özledik. Aslında o günleri arıyoruz ama o günler olmasa da neredeyse bugünleri de arayacak hale geldik. Geleceğiz belki. Ne zaman? Yarına kadar eğer bir şeyler yapılmazsa. Evet. Erdal Baba sen de çağrını yap. Hüseyin sen de çağrını yap. yapacağız Kimlere şimdi. çağıracaksak, kimlere sesleneceksek artık bir şeyler yapalım. Tamam, ya. yapalım mı? Bak biraz önce ne dedim ben? Dedim ki yürüyüşse yürüyüş, Büyük Samspor taraftarı. Aynen. Yürüyüşse yürüyüş, gece ise gece düzenlensin para toplamak için. Artık hesap numarasını açmak gerekiyorsa, ne yapmak gerekiyorsa bunu yapalım ya. Bir şeyler yapılsın Erdal Selamet abi. dikkatimi çeken bir şey oldu benim arkadaşlarıma değil de üzerine sarı gözlük Ha, basın mensuplarını diyorsun. Sarı önlük geçiren gazeteci diye gale arkası yığılmış görüyor. Şimdi spor yazarları işe el attığı için şimdi biliyorsun gazeteciler artık sayılı giriyor. Sen o yapıyor. kale arkasındaki çoğunluktan söz ediyorsun değil mi? Ondan Çoğun sonra- basın mensuplarından. Yani sarı Anladım. önlük giyen kendini Anladım. kale arkasına atmış diyorum. Ben bu güzel görüntüleri ekranlara getirerek taraftarlarımızı şöyle bir nostalji eski Samsunspor'u tanıtma açısından güzel bir faydalı bir Hayır, Samsunspor bak buydu, bu. buydu. Nereden nereye gidiyor? Nereden nereye? Bu Samsunspor şimdi fişi çekilmesi bekleyen Komodaki bir hasta. komaya Yoğun girmiş, bakım. yoğun bakımdaki bir hastanın hali. Yarın biliyorsun senin söylediğin gibi ayın 2'si ve 3'ü çok geç olur olduğunu söyledin. Ben buradan şöyle demek istiyorum. Sevgili Samsunlular, Lafı sevgili unutma bir saniye. İstanbul Bafraspor Kulüp Başkanı Fatih Demir diyor ki 180 iş adamı 1000 TL atsın bu iş bitsin. İşte ben de onu söyleyecektim. Söyle, şimdi. sen de söyle. Diyecektim ki Samsunlu iş adamlarımız yok mu? 500 tane ilk 500'e giren iş adamlarımız var biliyorsunuz gazetelerde Vergi yazıyor. rekortmeniyiz ya. 500'e. Biliyorsun değil mi Erdal abi? Yani ilk 500'e girmiş olan o iş adamlarımız 50'şer milyon verseler çarp ortaya çıkan rakam Samspor'u Sevgili kurtarır. Müslüm Çamuroğlu da bizi izliyor. Sevgiler saygılar Müslüm Çamuroğlu'na. İş adamı İstanbul'da. Şimdi Selamet abi sen demin dedin ya hani birilerine çağrıda bulunalım. Bir şey yapalım. Cem, Selamet abi birilerine çağrıda bulunuyor. Şu resmi döndürme Cem. Az bir dakika kalsın. Evet bakanımız Adam gibi adam. Bakanımız Samsunspor için elini değil, gövdesini değil, kafasıyla birlikte tüm vücudunu kayanın altına koydu. bakan gitti, Samsun bitti. Allah bu adamı doğuran anadan razı olsun. Amin. Büyüten babadan razı olsun. Dedesi benim dostum. Evet İlyas Kılıç, merhum Evet, İlyas dedesi Kılıç. benim Bakın dostum. eğer bir defa karşılaştım mı? Evet bir kere röportaj yaptık Selam abi Evet. seninle. Bir kere başka yerde karşılaşsam namerdim, haysiyetsizim, onursuzum. Ama adam gibi adam. Adam gibi Bak adam. demek ki bu şehrin bir tane daha kimse kusura bakmasın Akif Çağatay Kılıcı yokmuş. Şimdi Ahmet Demircan Bakanıma ben buradan seslenmek istiyorum özür dileyerek sizden. Tamam al buyur. Bak Akif Çağatay Kılıç bakanımız, vekilimiz orada. Hepsi buradalar. AK Parti abicim, Genel Başkan Yardımcısı Yahu Sayın 3 Çiğdem maç Ersoy. kazanınca hepsi atkı boynunda protokolde oluyorlar Hüseyin Sağlık yani. Bakanımız Sayın Erdal Ahmet Baba, öyle Demircan, değil mi? Samsunspor Kulüp Başkanımız Sayın Fuat Göktaş. Sayın Ahmet Demircan Bak, Hasan Bastıkur, Orhan bu Samsun'un sorununu şey yapmasın, göğüslemesin. Sayın Erhan Usta. Yani ne demek yani? Hayati Ya Çağatay Türkiye- Kılıç yapıyor da Sağlık Sayın Bakanımız Ahmet eski Demircan bakanımız niye yapamıyor? Çağatay Kılıç Spor Bakanı olduğu için yapmadı bunları. Hayır, Samsun Spor Bakanlığı'yla bir alakası Samsun yok. Spor'la Bakın bunu olduğu karıştırmayalım. şey yaptı. Bakanlık Bakın, alakası yok. O zaman Hayır, da şimdi- Samsun'un bir bakanlığı vardı Samsun'dan. Şimdi Ama bir şimdi bir şey bakanlık söyleyeyim var. mi? Dur bir dakika. Ne aklıma geliyor biliyor musun? Kalsın can bu resim. Deplasmanlarda bize ne diyorlardı Selamet abi? Ne diyorlardı? Bakanınız var da yapıyorsunuz diyordu. Bakanınız ikisi de göreceğiz siz diyorlardı. Gördük de. Ama dedirtmeyeceksin sevgili Ahmet Yine bakanımız var. Sayın Ahmet Demircan Dedirtmeyeceksin bakanımız Hüseyin. var. Şimdi Abilik rolü onda olması lazım. Bakın buyurun işte Samsun'un milletvekilleri. Bak Sayın Fuat Göktaş. Buyurun. Hepsi. Samsun Kulüp Başkanı ki bir şeyler yapıyor diye duyduk. bir şey- Uğraşıyor. Vallahi son O da hafta uğraşıyor Bak herhalde. Sayın Hüseyin Yılmaz eski kulüp başkanı.
Bakın orada hepsi orada. Erhan Usta, Hayati Tekin, Orhan Kırcalı, Hasan Başsukurt, Fuat Göktaş, Hepsi var. Ahmet Demircan, Neredeler? Çiğdem Kararslan. Baştaki adamı saymıyorum. Akif Çağatay Kılıç. O adamlığını yaptı ve hala da takip ediyor biliyor Adam musunuz? gibi adam. Adamlığını Allah ondan razı olsun. Evet. Bakın Sayın Fuat Göktaş da en kötü dönemde sevgili şimdi divanda olan Suat Çakır abim, divan başkan yardımcısı, divan başkanı Sayın Edis Durmuş Bilgin. Bakın Suat Çakır abim, şimdi onlar uğraşıyorlar hep işlerle. Çok iyi bilirim ki bundan 5-6 sene önce o kötü dönemde Sayın Hakkı Tomaç, Sayın Fuat Göktaş, Sayın Suat Çakır, yine Sayın Erkut Tutu hep beraber olmuşlar. Haklarını yemeyiz. Evet. O takım düzlüğe çıkmıştı. Ve sonra da lige çıkmıştı. Ya sizler bizim, bakın asıl olan bizleriz. Sizler vekilimizsiniz. Samsunspor'a sahip çıkın. Yani şimdi bir araya gelip şu anda Samsunspor'u kurtaramadıktan sonra iş neye yarıyor? şu Necip anda şey. Samsunspor'un bir nefes alabilmesi Sayın Demircan için çok sessiz. Hüseyin, Ya Sa- hiç sessizini bırak. Hiç duyarsız. Tamamen duyarsız ya. Abi şu anda hangisi Kulaklarını duyarlı? Hayır, tıkamış. hayır. Bekliyor ya Sayın Bakanım ya lütfen. Şimdi Çağatay Kılıç'ın bu kadar yardımından sonra sizlerin de çıkıp lütfen ve lütfen diyorum sevgili bakanım. Ben Demin seni bir- çok iyi tanıyorum. Sen de beni iyi tanıyorsun. Yıllardır gazetecilik yapıyorum. Seçimlerde de seni takip ettim. Seninle beraber gezdim. Sevgili bakanım lütfen yani 2018'e girdik. 2019 geliyor. Lütfen diyorum. Ben buradan bir şeyleri size hatırlatmak istiyorum. Yarından tezi yok. Hatta bu gece lütfen beni izliyorsanız, size iletiliyorsa, sizleri özel kaleminiz vesaireniz dinliyorsa ya artık Sayın Bakanımız burada. bir şeyler yapın. Bakın bir şey söyleyeyim. Demin bir mesaj geldi ama numara telefonda, yani bizim numaramızı herkes buluyor. Erdal Baba diyorlar. Çok güzel bir mesaj geldi. Demin Mete'de okudum. evet. Hadi kaç yaşında bir duayen, onun sıkıntı olmaz da sizler taşeron olarak çalışıyorsunuz diyor. Hayır, artık taşeron değiliz. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan. Allah razı olsun Başbakanımızdan. Biz de artık Geçtiniz mi? Kadroya. geçtik, artık yavaş yavaş. Hayırlı uğurlu olsun. Dörtte daimi işçi olarak Allah razı olsun reisten diyorum. Hiç kimsenin siyaset yapıyor demiyorsun. O benim Cumhurbaşkanım. O bizlerin Cumhurbaşkanı. Geçecekler bu işleri. Evet. Şunu Arkadaşlar. söyleyeceğim. Bir dakika şuraya söyleyeyim mi? Selamet abi diyorlar ki aşınızla işiniz ekmeğinizle oynanır mı diyorlar. Arkadaşlar şimdi tanımıyorum numara, Allah razı Ne olsun. diyor, ne diyor ama sonunu anlamadım. Aşınızla, işinizle, ekmeğinizle oynanır. Çok güzel konuşuyorsunuz. Oynamayan da ya. namerttir ya. Şimdi Samsunspor için bak, oynamayan da namerttir arkadaşlar, Erdal abi. bakın. Oynanmadı mı Hüseyin? Bakın. Zamanında Oynanmadı yapmadılar mı mı? Evet. Ya buradan konuşturmasınlar Ben bizi lütfen. ya. Hüseyin Samspor için canımı verecek bir adamım. Şu anda yarın ölebilirim Samspor. Ama ben- Abicim şunu söyleyeyim, biz Selamet abi. acil çıkış şeyini arayalım. Yok, şunu- Bakın bir dakika acil bir şey çıkış diyeyim daha. planı. Bir şey diyeceğim şu an Buyur. çıkış planında. Öyle diyorlar ya. Bizim Allah'tan hiç kimsenin korkumuz yok ama bizim öyle bir genel sekreterimiz var ki. Evet. Tam bir Samsunsporlu. Ne demişti burada katıldığımda? Samsunspor için konuşun kardeşim dedi. Hatırlıyor musun? Evet, Menderes hemen yan Kabadayı hocam. stüdyomuzda. Tam bir Samsunlu, tam bir Evet, Samsunsporlu. evet. Selamlar, sevgiler. Bakın ben de şöyle diyorum. Geçmişine dedin ya, geçmişine sahip çıkmayanlar geleceğini planlayamazlar. Yapamazlar. Önce geçmişine sahip çıkacaksın. Mutlaka. Benim çoluğumun çocuğun başını önde geçsin Selamet abi. Mutlaka, Evet, mutlaka. buyur abi. Şimdi arkadaşlar bizim için önemli olan acil çıkış planı değil mi? Demin anlatıyoruz Biz zaten. Evet. anlatıyoruz da He. tamam buradan bakanımıza Fişini çekmeyin, sesleniyoruz. fişini. Kime sesleneceğiz Bakanımıza abi? sesleniyoruz. Sesleneceğiz Dur tabii. ya şeyde Seslendik de. seslenelim. Abi şu Bafra'ya çıkmış herhalde. Ne Biletin çıkmış biri ya? 15 milyonun biri. Kardeşim duyuyorsan işi şakasını bırak. Bafra'ya Acil mı? Samsunspor Ya sevgilin belki varsa de çok da Anlaşıldı umurundaydı. mı? o diyelim de biz abi. Abicim, Ona da bakın. duyuru yapalım. Ona da Burada, evet, burada 15 milyon. şu an için özellikle Samsunspor'un önünde eski başkanlarımızdan Kazım Yılmaz'ın temliğinin kalkması durumunda bizim önümüz açılıyor mu açılmıyor mu? Bomba gibi açılıyor. Ne kadar borç bilmiyorum onu. Baba dostun. Tamam da ne kadar alacağı olduğunu bilmiyorum. Ben şimdi size Ya söyleyeyim abicim arkadaşlar. kur üzerinden bir defa Samsunspor'un Şu önündeki anda en büyük bağışlayacağını engel bu. duydum. Neyi duydun? Aldığım haber. Yani Bakın, Samspor'dan ben öyle bir şey duymadım ya. Selamet abi. Ben öyle bir şey duymadım. Buyur. Şimdi bakın ben şunu söyleyeceğim abi. Şurada Divan Kurulu'nu biliyorsunuz. Şurada Divan Kurulu bir açıklaması var, onu söyleyeyim. Küçük dipnot. Divan Kurulu diyor ki arkadaşlar şöyle baktım. Bakın 3 Ocak 2018 gününde başlayıp 10 Ocak 2018 gününe kadar devam eden acil ödemelerde yaklaşık 4 milyon TL evet. kilitlendiğini içine düşüren bu kaos ve ödeme planı çözülmediği takdirde futbolculardan 14'ünün tamamen serbest kalacağını, Bak işte. yapılandırılmamış borçlar nedeniyle SSK'ya olan borcun taksitli olan 187.100.000 TL'nin de tamam mı arkadaşlar? Bakın hemen geçiyorum şuraya.
Eyvah. 2 Ocak 2018 günü ödenmediği takdirde tüm yapılanmanın iptal edilerek kulübün tüm borcu defaten ödemek zorunda kalacağı, bu halde mevcut borcun katlanarak faizleriyle artacağı, futbolcu borçlarının Türkiye Futbol Federasyonu'na şikayet edilmiş olması sebebiyle ödenmemesi durumunda tüm futbolun serbest kalacağı gibi gerçekler için çözüm aramaları yapılmıştır. Basında paylaşıyorlar fakat bakın tüm yapılan tetkikler ve görüşmeler sonunda mali çıkmazların çözümlenmesinde kulübün karşısına çıkan engellerden en büyüğünün eski başkan Sayın Kazım Yılmaz'ın temlikli alacaklarının olduğu, Ne kadar? tüm bu Tamam alacaklarına döviz bazında işlem gördüğü, borca karşılık yapılan ödemelerin kurdaki gelişmeler karşısında eritilemediği ve bugün içinde kulübün ödeme çıkmazının ana nedeni olduğu saptanmıştır. Arkadaşlar, şimdi bu ne demektir? Ben onu söyleyeyim. Şimdi en sonuna geçiyorum. Kaç bin avro? Bak, bu arada da kentimizin mülki amirleri, milletvekilleri, yöneticileri, tüm ilgilenenleriyle de çare aramalarımıza devam etmekteyiz. Şu ana kadar da olumlu ve çözüm getiren sağlıklı bir sonuç alınamamıştır. Alınamadı. Ancak Samsunspor'a sahip çıkarak içine düşülen zor durumdan acilen çıkmak için herkesin elini taşın altına koyma zamanıdır. Aksi takdirde Samsunspor'umuz için vakit çok geçmiş olacaktır. Samsunspor Kulübü Başkanlık Divan Kurulu 1-1-2018 saygıyla duyuruyoruz. Evet, bana da geldi. Divan Başkanı Aynı Suat mesaj. Çakır, eski Evet. futbol şube sorumlumuz. Yerimizde Edip Surmuş. Bilgin daha yönetmek kişiler var tabii ki. Evet Senat abi, buyur abi. Şimdi yine bir kez daha bir nefes alalım. Hafta içerisinde Ama yine bir şu röportajımız borçlardan vardı. bahsediyordunuz, onu bir geçelim mi abi? Hangi borçlardan? O kapatalım Kazım Yılmaz borçlarını, ona sonradan geçelim mi abi? Tamam, bir Başak? nefes Evet. alalım, tekrar dönelim. Tamam, söyle öyle Tekrar söyle. dönelim. İş adamlarımızdan sevgili Burak Şensoy'u ziyaret etmiştik. Yine sponsorlarımızdan aynı zamanda. Kendisiyle yaptığımız bir röportaj var. İyi bir Samsunsporlu kendisi de. Önce izleyelim, sonra tekrar stüdyodayız. Evet sevgili futbol severler, Samsunspor'umuz zor günler yaşıyor. Samsunspor'umuz zor günler geçiriyor. Evet, neler oluyor? Birazdan hepsini konuşacağız tabii ki programımız içerisinde ama bizler öncelikle tabii ki Samsun'da sporun içinde olan sevgili Burak Şensoy kardeşimi ve evet sevgili değerli kardeşini de ziyaret ettik. Nerede? İş yerlerini ziyaret ettik. Çünkü biliyorsunuz geçen hafta programımızda demiştik arkamızda güzel bir dekorlar var. Demin de görüntülerde gördünüz. Samsunspor üzerinde arka dekorumuz yapılıyor. Haber Aks TV'nin de bütün programlarına ayrı ayrı güzel dekorlar yapılıyor. Evet sevgili Burak'la karşınızdayız. Evet Burak, çok teşekkür ederiz. İyi bir Samsunsporlusunuz, aslında ondan dolayı da geldik. İyi bir iş adamısın, spor içindesin, öyle çok eski bir arkadaşımsın. Burak, öncelikle şöyle söyleyeyim, işle ilgili bir küçük bir bilgi almak istiyorum ve peşine de Samsunspor'un durumu için neler diyeceksin? Senin peşinde aynı Samsunspor'la ilgili soruyu kardeşinize soruyorum. İlk önce hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için. Biz dede mesleğin olan matbaasıyla beraber, babamızla beraber matbaacılık sektöründe 60 yıldır faaliyet gösteriyoruz. Daha sonra biz kendi kardeşim ve abimiz Emre Şensoy'la beraber Tabii o şu anda burada. şu anda kendisi burada yok. Amasya'da bir toplantıda, özel bir toplantısı var. 11 yıl önce kurduk. 4 yıldır da üretim yapıyoruz. Bu şekilde faaliyetlerimize devam ediyoruz. Tabii demin dediğim gibi bizim stüdyolarımızda, Haber Aks'ın stüdyolarında güzel yaşıyorsun. Özellikle taraftarın sesini de diyorum. Evet. Hepsini özellikle diyorum. Peki Samsun'la ilgili ne diyeceksin? Burak, şöyle söyleyeyim. Sporun içindesin. Sevgili Hasan Özbulut abimle berabersin. Evet. Samsun'un temsilcisi abimizle beraber. Spora da çok yakınsın. Neler diyeceksin Samsun'un son durumuyla ilgili? Tabii Samsunspor bu şehrin en büyük marka değeri. Bu kaçınılmaz bir gerçek. Herkes taşın elinden altına sokmasına gerekiyor. El birliğiyle
güzel şeylerin olacağına inanıyorum ben. İnşallah takımımız için ve şehrimiz için hayırlısı olur. Sevgili Hasan abim için ayrı bir parantez açmak istiyorum. 4 senedir hafta sonları özellikle yanında bulunuyorum kendisinin. Bir yardımcılığını yapıyorum elimden geldiği kadar. Hasan abi bir değerdir Samsun'da. Gerçek bir futbol adamıdır. Kendisinden öğreneceğim çok şey olduğuna inanıyorum. O yüzden kendisi benim için özel bir insan. Ona buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz de teşekkür ederiz. Evet kardeşim, senin ismini öğrenelim. Necdet Şen. Evet Necdet, biraz düşük sesle konuşalım çünkü makineler çalışıyor biliyorsun. Kardeşim, Samsun'un durumuyla ilgili sen neler diyeceksin? Samspor bizi üzüyor şu anda. Yani bir şehir olarak sahip çıkmıyoruz o takımımıza. Biz yine elimizden geldiğince her zaman arkasındayız. Güzel günler göreceğimize inanıyoruz. Şehirde sahiplenirse diyorsun. Tabii. Destek vermesi gerekenler destek verirse diyorsun. Güzel günler görürüz diyorsun. Maddi ve manevi olarak. Aslında kardeşimiz pek konuşmak istemedi. Çünkü kamera arkasında biraz sohbet ettik. Çok canı sıkkın Samspor'a geleli son olaylardan sonra. Çok kısa konuşacağım abi. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok Teşekkür sağ olun. ederiz. Sağ olun. Bizler konuşmaya devam edeceğiz Samsunspor'u. Bizleri izlemeye devam edin. Evet, röportaj için sevgili Burak Şensoy'a ve yine abisi Emre Şensoy'a da teşekkür ediyoruz. Diyeceksin ki sonradan gelen görüntü ne diye belki merak ediyorsunuzdur. Nasip olursa bizlerin, taraftarın sesi stüdyolarında arka planımızda stadyumumuzun yeni görüntüleri olacak. Ama çok tabii ki güzel. bizim şu anda Evet. derdimiz o değil belki. Samsunspor, her şeyden önce Samsunspor'un iyi yerlerde olması lazım ama teşekkür ediyoruz kardeşimize, sevgili Burak. O da çalışmalarını sürdürüyor stadyumda. Hüseyin, az önce devam edecektin. Kaldığın yerden devam ediyorsun. Şimdi evet, orada Divan'ınkini okuduk. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Kazım Yılmaz Başkan çarşambalı değil mi? 2011'de Samsunspor'a 13 milyon para vermiş. Bunun herhalde kimisi TL üzerinden, bir kısmı da yanılmıyorsam Euro üzerinden, kur bazından verilmiş. O zamanki kura bakarsak herhalde 1.9 falandı. Şimdi 4.5'u buldu. Evet, Şimdi baktığınız zaman evet, o sezon verdiğim para 13 milyon. Ama herhalde şimdi yanılmıyorsam %50'sini %18 faiz üzerinden, diğer yarısı da Euro üzerinden alıyor. Ne kalıyor burada şimdi? Bakıyoruz, vurduğun zaman 9 milyon lira kalıyor. Şimdi 9 milyon liraya da aldınız, işte hani konuşuyoruz ya. Evet. 9 milyon, 8 milyon temliği var, şusu var, alacağı var, edeceği var. Sayın Kazım Yılmaz bence o 9'u veya 8'i, rakamlar 3'e 5 yukarı oynayabilir. Bence almayacaktır. Bence şu anda Samsun'u açacaktır. Açmalıdır. Zaten Hüseyin, Çünkü bu ödenmezse toplantıya yarın Allah korusun, Allah muhafaza, olası bir ödeme yapılamadı ve bu borçlardan dolayı futbolcuları da kaçırdık. Doğal olarak takımda küme düşecektir. Hiçbir şey alamayacak. Ne alacak? Hiçbir şey alamayacak. Şimdi bakın, ben buradan Sayın Kazım Yılmaz'a şunu söylüyorum. 22, eğer bu 9'u alırsa 22 milyon lira almış oluyor. Zamanında 13 veriyor, 22 almış oluyor. Bak, Yani işte kar etmiş oluyor. Yani bak, %18 faiz deniyor. Yani eğer eksik, fazla, yanlış bir şeyler söylersek Sayın Kazım Yılmaz senin hemşerin. Evet. Bizlerin de Telefonla hemşerisi. bağlanabilir. Konuşabilir, bağlanabilir ve avukatı söyleyebilir. Bakın, biz burada bağcıyı dövmüyoruz. Üzüm yemek istiyoruz. Samsunspor'u kurtarmak istiyoruz. Ben açık ve net olarak şunu söylüyorum. Şimdi Kazım Yılmaz, ben çok iyi niyetli konuşmak istiyorum ve düşünmek istiyorum. Bu zor günde, zor anda onun bu paraya ihtiyacı yok. Herkesin paraya ihtiyacı var ama şu anda ihtiyacı yok. Ya açın kulübün önünü. Başka temlikler varsa eski başkanlardan, eski yöneticilerden, ama bakın benim bildiğim, ben size şunu da Herkesin söyleyeyim. bağışlaması Şimdi lazım. tabii ki herkesin Bunu bağışlaması söylemek lazım ama istiyorum. burada bakın. Bugün, Divan ne bu diyor? kötü Divan, günde, bu divan kötü ne diyor? günde. En ağır yük
Kazım Yılmaz'da diyor arkadaşlar. Şimdi ben şunu söylüyorum. Sayın Kazım Yılmaz bu parayı hala diretirse Kocaelispor, Sakaryaspor, Mersin İdman Yurdu, Diyarbakırspor, Gaziantepspor, Orduspor vesaireler Böyle gider. Rizespor'un, Giresunspor'un çok özür dilerim hepsi sana kıs gülerler. Hem de Kesinlikle. öyle bir gülerler ki Samsunspor'un düştüğü hale bak derler. Şimdi arkadaşlar bakın eski başkanlar da vardı zamanda ama çoğu hemen parasını almadı. Örneklerini söylemek istiyorum ben buradan. Bakıyorum şimdi mesela notlarım arasında var. Mesela İsmail Yanık kaç sene sonra lige çıkınca aldı. Sayın Adnan Ölmez. Onun da parasını o zamanlarda az çok 3 aşağı 5 yukarı almadığını biliyoruz. Şimdi bakıyorsun burada divan açıklama yapıyor. Tabii ki divan başkanı Sayın Tarık Özdal da eski bir yönetici. Evet. Tarık abi sevgiler saygılar. 7 kişilik bir yönetim bunlar. Yardımcı da tabii ki Suat abi. Suat Çakır diye söylüyor. Çünkü onlar da şu anda. Ben şunu söylemek istiyorum. Sayın Kazım Yılmaz lütfen Samsunspor'un önünü açın. Samsunspor bitmiş. Samsunspor bitmek üzere. Şimdi başkanla Açın. toplantıdaydı biliyorsunuz. Sen de resim yayınladın. Face'te. Hayır o resim ya toplantı değil o eski resim. O resmi atar mısın Cem? Sana zahmet. Bakın bir de şunu söyleyeyim. Kayyum diyorlar ya eğer kayyuma kalırsak bakın kayyum nedir biliyorsun? Devletin mahkemeyle 10 senelik alacağı paralar alacak. hesaplarının 6 ayda incelenmesi. kayyum yönetici atayana kadar Samsunspor içini çözene kadar. Bakın şu resim Bitersin, kalsın. bitersin İçi abi. atıyorum bitersin. Aşağıya da yavaş yavaş gideriz arkadaşlar. Eksik ya da fazla yanlış yok. Bakın bu Sayın Kazım Yılmaz Samsunspor'da bakın Samsunspor'da kulüp başkanı iken burada yönetimle birlikte Yusuf Ziya Yılmaz Başkanı ziyarete gidiyor ve orada konuşuyorlar. Ben de şunu söylüyorum. Senin yazın var ya bir tarafa da bakıyorsun Yılmaz, öbür tarafa bakıyorsun Köprünün yine iki Yılmaz. ayağı da Yılmaz'dan geçiyor. Bir tarafta Çarşambalı, Çerkez, Yusuf Ziya Yılmaz, Yılmaz, bir o da tarafta Kazım Çarşambalı, merhum Yılmaz Yılmaz'ın oğlu değil Yılmaz mi? Yılmaz'ın Çok oğlu, iyi bir Allah insandı. rahmet Ya eylesin. tanımıyorum ama Adam çok gibi insan olduğunu adam. söylüyorlar. Adam gibi adam. Şimdi şunu söylüyorum. Allah nur içinde yatırsın. Onun oğlu. Peki arkadaşlar Kazım Yılmaz şöyle bir araya gelseler, Sayın Valimiz de olsa, Sayın Tutu da olsa veya Yani bir çare bulunsa. bir ortak akıl. Çarşamba günü bitiyor. Hatta yarın bitiyor. Ne çarşambası? Ortak akılda deseler ki yani hani bir çarşamba şivesi var ya. La kardeşim dese. Tamam. Bıraktım dese. Tamam, şu verdim. kadar mesela 2-3 Menteşoğlu lirasını gibi. bağış yaptım. Bağış Diğerinde Süper Lig'e çıkınca 2 yıl dokunmuyorum. İyi bir yapılandırmayla ondan sonra paramı bana verin. Heykelini dikerler Kazım Yılmaz'ın. Yapar. Eğer destek olsun heykelini diker şu Samsun taraftarı Yusuf Ziya Yılmaz'ın. Bakın Evet. yapmak zorundalar. Kendileri de o parayı alamazlar. Samsunspor'da batar gider arkadaşlar. Aşağı doğru gider hiç daha durduramaz. Yani, Kesinlikle. Şimdi size bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın bir arkadaşımız bana bir şey atmış. Sayın Yusuf Ziya Yılmaz'la yazışmış. İsmini vermiyorum. Kişiye bey demiş. Ya vereyim Avni Bey. Şehrimizin takımı bizim için de önemli. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Yazışmışlar tamam mı? Bunu bana attı arkadaş bugün. Bu arada telefonda birkaç gün önce yazışmışlar. Tabii çocuk Samsunspor'a sahip çıkmıyor yazmış. Sahte fake'si. Yo ben dedim arkadaşa herhalde sahtesi Selamet abi. Sayın Yusuf Ziya Yılmaz Büyükşehir Belediye Başkanı, siyaset adamı. Şimdi Selamet Hattı Hüseyin Kaşıran'dan sahte açıldım hemen uyarmaz mı biz herkese? O zaman Sayın Yılmaz bir dahaki hatta bize bir yazı gönderir. Bu sahte inanmayın arkadaşlar der. Biz de buradan özür dileriz Sayın Başkan deriz. O kişiye söyleriz. Bakın cevaba bakın Avni Bey. Şehrimizin takımı bizim için de önemli. Bizde gereken destek neyse hem belediye olarak yapıyor hem de iş adamlarımızla görüşerek destek çağrısı yapıyoruz. Sadece bunların reklam malzemesi yapılmasını istemiyoruz o kadar. Birkaç gün önce de yine takımımız için desteğimizi gösterdik. Bundan sonra da ne yapılması gerekiyorsa yapacağız diyor. Sayın Yusuf Ziya Yılmaz helal olsun başkan. Yap sana da bu yakışır. Sen bu şehrin Yusuf Yapacağının abisisin. haberini aldım inşallah. Bakın 2 çarşambalı bu işi bitirirler. Sayın Valimize toplanıp da. Ben bu saatten sonra Kazım Yılmaz Başkan'a demek istiyorum ki başkan ne dedim bu takımı 3. gece düşse aldığım yere getirmeden, koymadan bırakıp gitmem. Ben gitmem. Benim için küme düşerse kaçar gider dediler diyor. Evet. Başkan sen kaçma ya. Çarşambadasın. Kaçmadın da ama ne olur Burada, paraları burada. bırak. Şu paraları bir aç. Evet. Allah razı olsun. Ben başka bir şey söylemiyorum o İnşallah konuda. bağışlar. Çünkü Evet, yarın teşekkür çok ederim geç. arkadaşlar. Birazdan son sözler için tekrar size döneceğiz. Bunun öncesinde bu hafta biliyorsunuz müsabaka yoktu ama bizler yine yan sahalarda zaman zaman amatör maçlarını izlemeye de gidiyoruz. Telekom Spor Karşıyaka mücadelesindeydik. U19 liginde 4-2 Telekom Spor'un kazandığı maçın gollerini ekranlara getiriyoruz.
Evet, başarılar diliyoruz bütün takımlarımıza. Türk Telekom U19 liginde, elit liginde Karşıyaka'yı 4-2 mağlup ederken Süper Amatör'de de bir isim vardı sevgili Cem. Onu da ekranlara atalım. Ballıca'yı deplasmanda 2-1 yenen Telekom Spor Ligi 3. sırada tamamladı 25 puanla. U19'da da az önce söylediğimiz gibi 21 puanla 4. sırada tamamladı. Soner Duzak Hoca'ya, yine İlhan Hoca ve Tuncay Danış Başkan'a da hepsine Evet, başarılar ben diliyoruz. sağ ol. Erdal Baba, söz sizde. Evet, Çarşamba Sporumuz Antalya'da kampı devam ediyor. Ben buradan Kenan Yelek ve talebelerine sonsuz selamlarımı iletiyorum. Bizleri izliyorlar. Hemen dönüyorum. Tuncay Bulut, Murat Cansu, Nevin Albayrak, arkadaşı Hava Hanım, Hasan Dilli, Kadir Elden, Eskişehir'den Fethi Dura ve Hakan Erol. Sana da selamlar Hakan Erol. Eskişehir'den, Almanya'dan Hızlı diyor Erdal Baba reji. hemen Reji hızlı diyor. Almanya Frikbert'ten Şemsi ve Nebat Ak. Almanya'dan yine Frankfurt'tan torunlarım Efe, Canan, Selcan, Selda, Bülent Ak. Ankara'dan Turan Cebeci, İnegöl'den Şaban Kayan ve Hüseyin Tubatan'a selamlarımı ilettikten sonra bizleri bu saate kadar izlediğiniz için hepinize sevgi ve selamlarımızı iletirip 2018 yılının hepinize sağlık, mutluluk ve güzellik getirmesi açısıyla hepinize hoşça kalın, dostça kalın. Haber Aç TV'de kalın. Allah'a ısmarladık dünya, Allah'a ısmarladık Türkiye, Allah'a ısmarladık Samsun, Allah'a ısmarladık Çarşamba. Ağzına sağlık Erdal Sağ Baba. olasın. Teşekkür ederim. Hüseyin. Evet, demin de dediğim gibi bakın, geçmişe sahip çıkamayanlar geleceğini planlayamaz diyorum. Bizleri bu saate kadar izleyen, bizleri bu saate kadar seyreden, evlenim sabreden tüm hemşehrilerimize, herkese sevgi, saygılarımızı iletiyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Bir sevdadır Samsunspor diyoruz. Lütfen büyüklerimiz Samsunspor'a el değil, kolunuzu, bacağınızı, gövdenizi uzatın. Samsunspor'a giderse biz de burada oldurmamızın şeyi yok. Hiç her şey Program düzensiz yapmak diyorum. marifet Evet, değil hiç Hüseyin. gerek Yani yok Samspor diyorum. programı yapacağını, program yapacaksan çok şey yaparsın. Problem Sayın- değil, ekranda kalmak Evet, değil olay Sayın sadece. Hüseyin Yılmaz'ın ayrıca şeyde doğruymuş yani, o arkadaş attı. Ben buradan sevgili iş adamı Ahmet Yılmaz abimize, sevgili Cengiz Aybaş kardeşimize, Didim'den sevgili Sezai Varlığa, bizi seyreden, seven herkesten Allah razı olsun. Kaya Ahçı abime de selam. Abi Bafra'da sevgiler, saygılar. Şunu söylüyorum. Sürçülisan ettiysek özür dileriz. Hakkınız varsa helal edin. Bizden ya da helal olsun. Amacımız Samsunspor. Konuyu kimse başka yere çekmesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın Teşekkür diyorum. ederim arkadaşlar. Ağzınıza sağlık. Sevgili izleyenlerimiz, böylece bir program daha sonuna geldik ama bizler bu akşam Büyükşehir Belediye Başkanımıza çağrı yaptık, iş adamlarımıza çağrı yaptık, eski başkanlardan Kazım Yılmaz'a çağrı yaptık. Bir de sevgili Ama- Cem Çebe abimiz de Ahmet Ama- abiyle oturuyormuş. Selamlar. Selam olsun ama bizler deplasmanlara gittiğimizde sürekli takımımızı taşıyan sevgili Galip Öztürk'ün otobüslerini görüyoruz değil mi sevgili Hüseyin Evet, Karataş? doğru. Ama her fırsatta kendisiyle röportaj yaptığımızda ya da paylaşımlarında her zaman paylaşıyoruz. Kendisinde nasıl bir Samspor sevgisi olduğunu. Ben de buradan sevgili Galip Öztürk'e seslenmek istiyorum. Lütfen sevdamızın yok olmasına müsaade Gözüm etmeyin. var, Galip Yani Bey. son ana da gelse, son anda olsa lütfen artık darbeyi mi vuruyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Leşleri mi İnşallah. vuruyorsunuz? Ne yaparsanız Bir şeyler yapın ya. yapacağını tahmin Bu takımın ediyorum. yok olmasına müsaade etmeyin. Sevgili Şenol abi, Şenol Ay Yıldız abi lütfen Sevgili Haluk bu Tan. söylemlerimizden de sevgili Haluk abi söylemlerimizden lütfen kendisini haberdar edin eğer izlemiyorsa. İzlemiyorsa da kendisine buradan sevgilerimizi iletiyoruz Samsun'dan. Lütfen sevdasını yalnız bırakmasınlar. Samsunspor'un herkese ihtiyacı var şu anda abi. Herkese ihtiyacı Herkese. var. Bizim de nazımız şu an için ona geçiyor, söylüyoruz. Nazımız bizim de Yapacağımız bir Cem'le şey yok. Zeki'ye geçiyor. Sağ olun çocuklar. Evet Teşekkür sevgili ederiz. izleyenlerimiz, programımızın tekrarı bu akşam saat 02'de. Sevgili Zeki ve Cem'e de Selamet teşekkür abi. ediyoruz Çok katkılarından dolayı. Cem o resimleri at da Selamet abi öyle bir konuşsun, dönsün hemen. Ne Bak, o? biz bunu istiyoruz Selamet abi. Samspor yeniden Ya Süper Lig'de. içimizi yine acıttın Hüseyin. Bak, 2012-2011. Evet. Başkan evet. Erkut Tutu, futbol şube sorumlusu Suat Çakır. Rabbim bize bu günleri tekrar gösterir inşallah. Ne diyelim Resmi başka? Ersin Ne Veli attı diyeceğimi bana. bilmiyorum. Eski Ersin Veli futbolcumuz mi? Ersin Veli attı demek. Ya ona da Selamlar var ya, Ersin Veli'ye. ona da selam olsun. Allah Evet, razı Ersin Veli olsun. kardeşim. Her gittiğimiz deplasmanlarda Ege'de olsun, Marmara'da olsun hep karşımıza Evet. çıkıyor. Ersin Veli kardeşim sana da selam olsun. Onda Samspor sevgisi gerçekten İnanılmaz. farklı. Onu da biliyoruz. İnanılmaz. Sevgili izleyenlerimiz, nasip olursa haftaya tekrar burada ve ekranlarda olacağız. Belki müsabaka yok. Biliyorsunuz müsabakalar da 28 Ocak'a kadar ertelendi. 20 Ocak'ta Samsun'da ve Samspor'un müsabakası zaten olmayacak. Bunu da bir kez daha söyleyelim. Ama programımız nasip olursa yine haftaya bu stüdyolarda yine sizlerle olacağız.
İnşallah efendim düzlüğe çıkmış bir Samsunspor, artık kampa gönderilmiş bir Samsunspor'un Ballıkları kampta. anonsunu yapmak nasip olur. Biraz önce söylemiştik Evet. zaten. Efendim yapım ve yayında emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Haberaks TV ekranlarından herkese iyi akşamlar diyorum. Buluşmak dileğiyle. Yazıcı Makina ve Azgün Yapı İnşaat taraftarın sesini sundu.